bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de l'édition spéciale cette semaine. Ou enn bann manm de Parapli Rouz. Wi. Kouma nou rant dan Parapli Rouz e kifer? Ofet, pou mwa, mo lavantir Parapli Rouz inn koumanse ase lontan. Kan mo finn rankontre Sophie, Sophie Montocchio, ki la, kot alepok nou ti pe travay Chrysalide, kot sa proze la ti deza an plas pou zwenn bann madam ki trase, e mo finn koumans mo lavantir la. E apre sa, nou koumans fer bann reynion o mwa de zilye 2014, kot nou koumans fer bann reynion, bann rankont avek bann travayer di sex, e se la kot lorganizasion inn monte, e vwala, ziska mintnan. Ozordi, ou responsab de la mobilizasion kominoter, ki ete sa? Ale, mobilizasion kominoter ki ete, se enn departman dan Parapli Rouz ki nou okip tou seki nou apel lalwa. An dot mo, dimoun kapav servi bann mo kouma advocacy officer, kapav servi bann lezot term, me nou, nou swazir pou pran mobilizasion kominoter, seki vedir dan sa departman la, seki nou fer, nou zwenn avek lakominote, nou met tou dimoun ansam pou nou kapav avanse lor mem koz. Donk, seki vedir kre sa lakorite ki bizin ena ant nou, kot ena enn problem, nou kapav et solider ant nou, e tou bann zafer ki existe, par exanp, kan ena enn lamos, kan ena bann mobilizasion pou fer, se dan sa departman ki mo responsab la ki fer li. Ki natir ou dan sa koz la? To fek dir lemo koz. Ok. Ale, savedir mwa, antan ki enn fam e antan enn mama osi, ki mo'nn viv mwa osi antan ki enn travayer di sex, e donk, sak dimoun kapav dir li dan so manier, sak dimoun fer li dan so fason, e pou mwa, mo konsider mwa kouma enn travayer di sex. Donk, pou mwa, se pou sa ki sak zour mo milit pou ki nou drwa respekte, parski antan ki enn dimoun ki trase, ena boukou bann drwa ki bafwe. Kifer kan enn travayer, misie osi, travayer di sex osi, kan li trase, bannla trouv sa, on va dire, pa legal, ilegal, imoral. Wi, me kouma nou kone, boukou dimoun ipokrit dan bann zafer ki nou dir ek fer osi. E antan ki enn travayer di sex, ena boukou bann zanr de violans ki nou sibir. Ena ki gagn bate, ena ki gagn maltrete, ena ki pa kapav mem gagn lakaz akoz enn travayer di sex. Kouma nou konn ka Sharon, resaman, lane dernier, kot nou bizin lager pou ki sa mama la kapav rekiper so bebe. E sa se bann tip violans ki ena ladan. E donk, akoz sa ki nou bizin kontign lite, konbat, parski enn dimoun avan li enn travayer di sex, li enn mama, li enn fam, li enn tifi enn dimoun, parey kouma tou lemonn. Me kan lepiblik trouv li, li trouv enn fam imoral, enn fam de bas valer, kouma zot ed enn zenn fi, enn zenn om ki travayer di sex pou, kouma dir, santi li, on va dire, seki ou pe dir la, enn pe pli imenn, avoir enn imaz enn pe pli korek dan lasosiete? Ok. Ofet, kouma mo redir, se bann lipokrizi ki ena deryer. Par exanp, enn dimoun, kifer kan nou trouv enn kontab pe al travay ek so malet, kifer nou pa port bann zizman, wi, be li fer kontab, li nek zis kont kas li. Enn dimoun ki travay dan labank osi, nou pa trouv bann lezot prezize pou nou mete, me kifer pou sa dimoun ki pe fer travay di sex la, kouma dir, nou bizin pran li, kouma dir, enn, antre gime, kapav dir bann ti demon ki la. E souvan defwa, seki dimoun servi osi, se pou dir, wi, be se zot ki amenn maladi, se zot ki amenn, be tousala li fer par mank dinformasion. Dimoun pa kone reelman sa travay la ki ete, akoz sa ki zot koz larzan fasil, zot pou koz bann maladi, zot pou koz tousala. Me tou dimoun kone, wi. Mwa, mo pas dan Rose Hill, mo kapav dir kot sa bann travayer di sex la kone, ena bann dimoun, ena loto, li arete. Se poukwa mo pe dir ki ena bann dimoun, zot ipokrit. Zot ena enn dialog adrwat e zot servi sa bann zenn fi ou zenn zan la pou bann bezwin de plezir sexiel. Wi, me ena boukou bann zafer ladan ki nou bizin get li bien. Par exanp, bann premie dimoun ki pou kritike, se zot mem bann klian fidel ki ena. Sak fwa nou pou trouve lot pou vinn dir, ena bann gran misie, bann gro palto, pou vinn dir, wi, se imoral, bann madam la pe gard zot valer, li enn metie indign e tou. Me se zot mem bann klian regilie ki existe. Imazine si pa ti ena demann, eski ti pou ena travay la? Dimoun, parey kouma ou fek dir, ou pe dir, ena bann tifi lor Rose Hill. Ena lor Rose Hill, lor Port Louis, enn pe partou, kouma nou kone. Exakteman. Wi. Me anmemtan, sa, seki nou pe trouve lor sime la, se enn ti bout sa. Ena boukou plis ki sa, li boukou pli elarzi ki sa, e dimoun souvan seki zot fer, zot get zis sa ti bout la. E se pou sa ki nou, nou apel sa, se zis enn iceberg ki nou pe trouve la. Me deryer sa, li boukou plis. si nou get bien dimoun ki trase, nou bizin konpran kan nou pe dir enn dimoun ki trase, enn travayer, travayez di sex, ki nou pe dir deryer sa. Me eski sa bann travayer, travayez di sex la, ena detrwa fer li par plezir? Parfwa nou antann bann mo inpe edilkore, mete inpe, apel sa call girl, oubien apel sa call girl. Eski dan Moris, ena sa stil de personn la, Moris? Parski mwa, mo tann bann brid. Eski existe sa? Lot kalite, seki pa trouve. Be wi. E kouma nou kone, ena dimoun ki fer li, nou kapav dir plizier tip ki existe. Par exanp, ena dimoun ki travay lor telefonn, ena dimoun ki travay ek bann lazans, bann escort girl, kouma nou apel li, ena ki travay dan bann bar, ena ki travay kan pe danse, ena plizier fason fer li, ena ki travay mem lor telefonn, atraver internet e tou, lor bann ti group ki existe, me li partou, hein. Nou bizin aret get zis sa ti bout ki nou trouve la. Setadir sa zenn om, sa demwazel ki enn dimoun kapav trouve dan, mo koz Rosie parski mo abitie trouv zot kan mo pase leswar, me ki la Grand Baie, ki la Fig an Flak, dan Port Louis, se tip de l'iceberg, se ankor pli, li boukou pli elarzi ki sa. Lontan ti pe dir sa metie la, se le pli vie metie di mond. Bien sir. Eski ou reponn avek, eski pou ou se le pli vie metie di mond? Wi, se le pli vie metie di mond, mo krwar ladan, e mo konvinki ladan ki se le pli vie metie di mond, parski imazine depi tou sa bann ane la, lontan ti ena fam pa ti gagn drwa travay, ti ena enn ta zafer deryer, me depi mo ena konesans, depi mo panse, mo granmer, mo ayer granmer, toultan nou ti tann dir ena bann la ti pe apel sa bann fiy de jwa, ou ti ena bann lezot mo ki ti pe itilize, me inn toultan la, hein. Mo demann enn dimoun ki ena 60 an, mem enn dimoun ki ena 103 an, be nou pou demann li, be eski li kone sa? Be wi, bien sir, ti ena. Kouma explike ki enn zenn fi kapav interese, dan 13 an, 14 an, se pou vinn enn travayez di sex? Parfwa nou trouve, ou dan zournal parey kouma mwa, ou trouve, bon, be, ena problem dan fami, be, li disparet, li al dan Grand Baie, oubien dan Fig an Flak, oubien dan Rose Hill, e pli tar, li pe vinn enn travayez di sex. Nou bizin get li bien, ki parapli rouz konsidere kouma travay di sex. Kan nou, nou pe koz travay di sex, se ant de adilt konsantan. Seki ve dir, li bizin enn adilt ki konpran ki li pe fer, enn dimoun ki li kone ki li pe fer, e donk, ena, di moman ena sa esanz la. Nou, nou pa pou dir ki enn tifi 14 an, enn tifi 13 an, 12 an, ki, kouma dir, nou konsidere kouma enn travayez di sex. Parski ankor enn zanfan, tou depan ki'nn pase dan so lavi, nou pa kone. Mwa, mo'nn deza personelman rankontre zenn, bien zenn mem, ki pe fer sa metie la, san mem ki li, li okouran ki li pe fer. E pou nou, sa dan parapli rouz, se pa konsidere kouma enn travay. Donk, si mo konpran bien, parapli rouz okip zis bann 18 plis, pa 18 mwins. Nou pa dir nou pa okipe, nou kapav vinn zwenn, me kan nou zwenn avek enn dimoun, pa forseman li pou dir nou ki enn travayer di sex ou pa. Par exanp, enn zafer ki nou fer, kan nou lor terin, nou pe travay, nou kapav zwenn avek bann zenn fi, an group, ou zot kapav tousel, nou pou esey gagn enn ti dialog pou konpran. Me, par exanp, nou tou konn sa tre bien, nou kapav trouv enn tifi pe debout dan kwin sime, ek so iniform lor li, be, nou pou esey konpran ki li pe fer la. Nou pou esey konpran ki li pe fer, donn li linformasion ki bizin. Par exanp, nou pou, enn zafer ki nou fer mari boukou, ena boukou paran osi ki fer apel a nou pou koz avek zot zanfan, bann zenn, bien zenn mem, kot, kouma dir, kan to pe gagn relasion, donk, eski twa to bizin dimoun ki dakor pou fer li, kouma dir, ena tou sa bann, antan ki, kouma dir, ena sa ed la ki nou aporte osi a bann paran osi ladan, me, non. Me se enn apros dinamik oubien se enn apros pli psikolozik? Le de. Li le de. Depan de la personn. Li depan dimoun ki anfas de nou, ena bann dimoun, mo pran li an zeneral, li tou az, hein, ena dimoun kan li vini pou koze ek li, li pou koze, ena dimoun ki pou enn tipe pli retisan, donk ena dimoun ki pli timid. Li depan sak dimoun ki nou zwenn. Dan kelke zour la, zot pe fer enn lamars a Rose Hill. Kifer zot pe fer sa lamars la? Ofet, sa lamars la, se, ofet, nou ti pe plan pou nou fer li depi le 17 desam lane dernier, me malerezman ki nou pa'nn kapav fer li, e kouma le 3 mars, se lazourne internasional drwa dimoun ki trase, komemore inpe partou dan lemond. E pou nou, li vinn lor bann tip violans ki nou ena. Savedir, ena plizier tip, kouma taler la mo'nn dir. La, nou pe fokis lor enn kalite violans ki nou trouve depi enn moman, ki nou pa oz koz li, nou pa'nn avantir nou boukou plis ki sa ladan oparavan, mem si nou ti deza ena bann linformasion. E avek kes Sharon, kot, samem kot madam ti pran so bebe, ti refiz pou donn li so bebe, tousa. E kot la, nou get inpe plis bann tifi ki nou kone, kone kot problem la ete, nou konn boukou dimoun ki ena problem avek CDU, vini ras zanfan ale, nou trouv mama fek akouse par sezaryenn, apre 2 zour, kan li rant lakaz, donk 2 zour, 3 zour apre, li ankor ek tou so blesir parey, kot pankor sikatrize, CDU vini ras so zanfan ale. Donk, apre sa, seki nou tande deryer pou dir, we, be, se enn travayer di sex sa. Enn fam ki trase, enn fam move lavi, donk li pa pou kapav okip zanfan la. E donk, pou nou, li vinn, nou baz li lor la, zisteman, pou denons sa bout la, pou dir, aret pran nou zanfan. Parski personn pa aprann lor enn diksioner, lor enn liv, kouma vinn enn bon paran. Sak dimoun, li ena drwa avek so zanfan, pou li okip so zanfan kouma bizin. E donk, pou nou, se pou sa, kouma dir, ki nou swazir pou pran sa tem la, pou dir, ala li la, nou zanfan bizin nou lamour ek latansion, li pa bizin bann fos zizman. E zisteman, se parski dimoun ena boukou bann prezize, bann zizman deryer. Premie zafer ki tande, mwa, kouma mo'nn devwale, mo'nn dir, ala li la, mo konsider mwa antan ki enn dimoun ki trase, premie zafer ki nou tande, we, be, so bann zanfan, be, si dime so tifi fer parey, so bann zanfan pou tom dan ladrog, pou tom dan lalkol, pou tom dan bann fleo ki existe otour, e toultan dimoun ena sa bann etiket la. Akoz mwa mo trase, savedir forseman mo zanfan pou vinn enn dimoun ki konsom bann prodwi. E donk, pou sa ki nou, nou travay boukou plis lor la, e demann la ti la depi enn moman. E si nou poz ou lakestion, kouma CDU avize ki enn mama li travay di sex, enn sel kou di zour landime zot deside, si li denonse, se bann dokter ki fer sa, se bann ners dan ward ki telefonn bann la? Ale, ena zafer ki bizin kler e net, dimoun ziz dimoun par laparans. Donk, kan trouv enn madam pe vini ek so ti zip kourt, bien dekolte, seki vedir fini konklir se enn travayer di sex. Nou ena bann dimoun osi, lane dernier mem, nou konn zwenn avek dimoun ki vini, vinn koz avek nou apre kes Sharon, pou dir, vwala, mwa mo pa enn dimoun ki trase, lot inn pran so zanfan, e kouma enn dir, li dir, we, be ki travay ou fer? Kot ou ete? E donk, par rapor a sa, li pa vinn zis, kouma dir, enn dimoun pou dir, sa mama la pa bon, li vinn inpe partou. Parski zisteman, ena sa bann stereotip la ki ena dimoun pa kone, pa konpran travay di sex sa ki ete sa. Par exanp, dan kes Sharon, enn moman, inn dir nou dokter, CDU dir dokter, dokter dir CDU, CDU dir social worker, inn fer enn boul. Ena bann lezot ka osi ki nou kone, ki dir vwazin dir. Ou akoz abitie trouv sa mama la lor sime. Ena plizier bann zafer koumsa ki arive, e bann la mem pa fer enn lanket, zot zis vini pran zanfan ale. E anmemtan, seki sagrinan ladan, parfwa nou kapav tann dir inn pran zanfan, inn ale, mama la pou rode, pou rode, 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 rod so zanfan, pa pou kone kot zanfan la ete. Me kan ou zwenn bann travayez di sex ki anvwa fami ansint, mo dir a Moris, ki bann konsey ou donn bann la? Zot bizin fer atansion, pa fer atansion lopital, pas le mwins de moman, fer atansion, vinn sanz rob, pa met bann teni inpe code, dress code koumsa. Non, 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 se pa bann konsey ki nou done. Ofet, nou, seki nou dir, enn dimoun, nou respekte enn dimoun kouma li ete avek seki ena lor li. L'habit ne fait pas le moine. E donk, pou nou, enn dimoun, si mo pou dir li, be, to kone, fer atansion lopital, fer atansion kan to pe ale met tel kod vestimanter, seki pou arive, sa kapav anpes enn dimoun al ver tretman, al ver servis de sante. Donk, se pa sa nou lintansion. Se pa sa ki nou le deryer, parski kan enn mama, enn madam li ansint, li bizin swiv so tretman prenatal ziska ki li akouse. Donk, enn meyer plas pou enn mama kapav akouse, se dan lopital. E pou nou, nou pou ankouraz dimoun la pou al ver lopital, me anmemtan, nou pou dir li, be, to kone, vwala, kan to pe al lopital, to pa obligatwarman devwal ki travay to fer. Par exanp, e se sa, nou trouve ena mari boukou problem osi deryer, parski nou kone ena bann fam ki pa le al swiv tretman, parski inn tande ki ena enn kamarad ki so zanfan inn pran par CDU. E sa, li amenn bann danze apre pou lamama e lanfan osi. Kan ou zwenn bann nouvel, bann antrant, eski se bann size ki ou aborde sa? Proteksion, kontrasepsion, tou bann zafer ki bizin pran pou pa tom ansint? Wi, ofet, isi dan Parapluie Rose, ena osi enn servis par rapor a lasante ki nou ofer. Seki vedir nou ena bann prezervatif, ki li zom, fam, zel osi ki nou distribie avek bann tifi. E anmemtan, pa zis done, se explike kouma servi li korekteman. Parski boukou dimoun kapav krwar zot konn servi enn prezervatif, e fermante, zot pa konn servi li. E bann madam la pa onte, parski dan sa biro kominoter, ena enn falis, mo kone, enn instriman pou montre bann, se bann zenn fi oubien montre kouma met enn kapot, kouma nou dir dan Moris. Me bann la pa onte, li pa onte? Non, me mo panse nou ase profesionel pou kapav met enn dimoun alez, kan pou montre li kouma itiliz enn kapot. Pou ou, wi, wi. Nou pou met dimoun alez. Nou fer petet de milie de fwa, me pou enn zenn fi, met devan tou dimoun pou met enn prezervatif. Be nou pa pou montre li, depan, kouma mo dir, depan dimoun ki nou pe zwenn, depan kot sa nou pe zwenn osi. E kan nou zwenn avek enn dimoun, nou kapav fer li tousel avek enn dimoun, ou nou kapav fer li an group, li depan sa dimoun la. Me se demann ki nou ena ladan. Pou revenir, hein, e si sa bann zenn fi la, ou dir sa, bon, mi kapav misie la pe pey ou tan, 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 me bizin oblize met enn prezervatif akoz bann MST, sida, epatit C, tou sa bann maladi lie avek bann aktivite sexiel la. Wi, bann tifi e dimoun, ankor enn fwa, se enn zafer ki dimoun koze san ki ena dimoun okouran. Enn tifi ki trase, li kone li bizin servi enn prezervatif. An premie, pa pou protez so klian, se protez limem an premie. E donk, avek letan, nou trouve, mwa, mo zwenn boukou tifi, boukou bann lezot osi, kouma nou dir, travayer e travayez di sex, ki si pena enn prezervatif, zot pa pou fer travay la. Sa li sine qua non sa, oubien parski enn gro biye lor latab, misie dir non, mo pa kontan servi sa, be, Antouka, bann tifi ki nou, oblize, be, li per pou gagn bate. Wi, me nou konn plizier bann tifi ki rakont nou bann zafer, ki enn klian kapav vini dir, non, be, mo pena okenn malad, mwa, donk, be, eski twa to ena malad, akoz sa ki to pe dir mwa servi li? Ou ena bann zafer, kouma dir, kapav dir, non, be, si to pena malad, mo pena malad, be, korek sa, mo pou pey twa plis, donk nou pa bizin itiliz enn kapot. E donk, dan sa ler la, seki sa tifi la fer, li pou aksepte pa fer travay la, bann tifi ki nou kone antouka, li pa pou fer travay la, e seki li pou dir, li pou dir, mo konn mwa, mwa mo kone mo pena nanye, me mo pa kapav garanti mwa ki twa to pena nanye. Taler nou koz zafer Sharon, mo ti isi mem kot nou ti enn konferans de pres. Wi. Malerezman, mo'nn fer mamzel la plore. Me so zanfan, kouma li pe ale? Donn mwa enpe nouvel sa, nou koz Sharon la, wi, so zanfan ki manier? Sharon enn zoli ti bonnfam, bien gayar, dayer, li abitie vinn rann nou vizit. Li abitie vinn rann nou vizit isi, pa pli tar ki lasemenn dernier, li ti ek nou isi. Enn, li bien. Li bien, an bonn sante, korek, pe grandi parey kouma tou zanfan. Se sa linportan, se sa linportan pou Parapli Rouz. Be wi, parski mama la, li pe okip so zanfan, se enn zafer ki ti dir, ti dir mama la pa pou kapav okip so piti, parski Sharon ti dir an piblik, se pou sa ki mo kapav repran sa bout la, li ti dir ki wi, mo enn dimoun ki trase, wi, mo enn dimoun ki lor metadonn, wi, mo enn mama ki seropozitif, me sa pa ve dir ki mo pa enn move mama, mo zanfan so plas se ek mwa. E la, seki inn pase, Sharon so bebe ek li, trouv konplisite ki ena ant le de, se extraordiner. Zanfan la, li dan so plas kot li bizin ete. E sa, se enn zafer pou nou, fransman, se enn zoli fierte dan Parapli Rouz, se enn zafer ki nou kontign gete. Nou kontign zwenn avek Sharon, kouma nou pran langazman osi pou fer li. Nou kontign zwenn avek Sharon pou gete kouma sa pe pase, eski bebe korek, eski bebe bien, li pe devlop bien kouma bizin, pe inport, mem kan parfwa li ena enn ti lafiev, so mama pou met nou okouran. E sa, se bann zafer ki Nou soude otour de Sharon? Nou les li sifizaman lib pou li kapav fer so bann zafer par li. Li ase otonom ladan pou li, li okip so bebe limem. Zis sel zafer ki nou, mo panse, se par sa ti lamour ki'nn forme, ki'nn kree avek sa zanfan la isi pou nou, parski kanmem se enn zoli travay ki'nn fer pou ki sa mama la kapav rekiper so bebe. Donk pou nou, nou ena enn latas avek sa zanfan la osi. Kan ou dir zoli travay, an angle, mo kapav met success story. Akote, se enn success story, se enn konba gagne. Wi. Wi. Ou fier de sa, petet personelman, ah wi, personelman, wi, personelman, ou fier? Wi. Eski le 29, lor lamars, ou partaz sa zistwar la avek sa sourir ki ou pe fer mwa la? Tou sa bann dimoun ki ena bann prezize, ou vinn dir, ayo, sa se bann P, mo pou dir li, Sa se bann kle, pa bizin touse, pa bizin gete. Ki zot pe fer dan mir Rozil, zot pe gat Rozil. Se sa zistwar la ki nou anvi vande. Wi. Nou anvi montre sa, seki nou fer. Dimoun ti pe donn nou tor. Mwa, ena dimoun vinn ver mwa, li dir mwa koumsa, "Sham, to pa trouve seki to pe fer pa serye la, to pe lage ar sa madam la. Ebe, seki to pe fer pa serye, parski madam la pa pou get so baba." Zordi pe vini, parski kanmem avek kes Sharon, kouma nou apel li, kes Sharon, inn fer enn gro polemik dan Moris, boukou Morisien inn okouran ki pe deroule avek Sharon e so bebe. Donk, pou nou, se vini zordi, vinn dir, vwala, apre preske 1 an, vwala, ala bebe la, la, ala so mama la, bebe la, serye. Eski lavi de Sharon inn sanze? Eski li vinn enn fam respektab oubien li touzour pe trase? Me Sharon, kouma li dir dan so bann deklarasion avan, so travay pou res so travay, parski so travay, li bizin travay pou swagn so fami. E donk, Sharon, so travay, se so travay, so rol de mama, se so rol de mama, se de zafer diferan. Eski ou panse ki li ena kapasite a sanz lavi, ou santi ki li kapav sanz so lavi pou so zanfan? Parski mo ti poz lakestion. Ale, pou nou revinn lor la, les mo reponn kwa enn bout avan. Enn travay di sex pa demann personn pou vinn sanz li, parski nou konsider ki se enn travay avan tou. E mo panse pou lor la, se mie ki Sharon ki reponn twa lor la, parski mo panse se li ki pe viv li, li ki kapav reponn twa. Li pou prezant le 29? Esperon. Kouma sa pou deroule inpe le 29? Setadir lamars depi Plaza, ronpwin, retourne apre. Ki ena apre? Ofet, li bien difisil pou nou gagn bann lotorizasion pou fer bann lamars, bann zafer, kouma nou kone, ena boukou travo an se moman, e pou sa, nou bizin dir mersi a la minisipalite de Rose-Hill ki donn nou lotorizasion pou kapav fer li. E nou pou fer nou lamars, setadir nou pou fer nou rankont, nou pou zwenn, e pou sa, nou invit Lil Moris an antie vinn zwenn nou, pou tou dimoun ki dakor ki enn zanfan so plas se avek so mama, se enn dimoun dakor ki bizin pena sa bann tip de violans la. E donk la, nou pou zwenn a 11 er, kot nou pou koumans prepar nou, seki vedir distribision t-shirt, pou parapli, tousa, pou nou kapav koumans nou lamars. E apre sa, lerla nou pou fer bann temwagnaz alor. Donk, sa gagn enn parti lamars, enn parti aktivite inpe normal pou se zanr. Wi. Ki mesaz pou bann dimoun ki voudre vinn siport ou malgre tou? Zot vini an gran nonb, nou bizin pa get enn dimoun par so laparans. Donk, tou dimoun se enn et imin, donk tou dimoun ena mem drwa. E vinn zwenn avek nou pou nou kapav montre ki enn zanfan so plas se avek so mama, e ki enn zanfan li bizin grandi avek lamour ek lafeksion so paran. Shamim Abrego, mersi boukou. Yeah.